Оцу эшаршкахь боккха бохам, доккха зе ду шуна. Дала Къуръан чохь и билгалдина шуна. Дала муха аьлла Къуръан чохь? Хийла нахах хуьлу-кх, Дала Къуръан чохь боху, хийла нахах хуьлу-кх шаьш самукъане къамелаш оьцуш берш. Ибн МасӀуда дуй бууш аьлла-кх, оцу самукъане къамелашах лууш дерг эшарш ма ю аьлла. Хийла къонахий хуьлу-кх вай, машен чохь, телефон чохь, цӀахь, массо а меттехь даим эшарш лоькхуьйтуш. Хийла нахах бу-кх шаьш самукъане къамелаш оьцуш берш, хабарш оьцуш берш. Делан некъах тилало-кх уьш. И Делан дин кхаьрдаш лоцу-кх цара. Царна сийсаз хир долу Ӏазап хир ду-кх. Оха шайна аяташ дешча, цунах кураллица дӀабоьрзу-кх уьш, дӀахьовзу-кх уьш, шайна и ца хезаш санна, шайн лергаш къевлина долуш санна, шаьш къора долуш санна. Иштта болчу нахе ахь кхаъ баккха ахь, царна лазаме Ӏазап хиларца.